Ipuriaing Diyos kapilanman, uliling kayang kayapan. Ibietala kaya di ngainin kamatamu, ingke katasab lang dapat at kapag nasa.
Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Panalangin tamo din kaladwaring makatuki. Rosita Lermen, Erlinda Juan, Zenaida Falma, Elsa Zulueta, Ligaya Arceo, Onofre Kiambao, Bienvenido Bautista, Linda Dasi Groque, Lamberto Mendoza, Ofenia Mendoza, Rainier Javier Lising, Joel de Macali parang kayang 40 days, Maureen Juanita parang kayang 9 days, Reyna Dionisio, Christopher Careon. Kapasalamatan na naman pong Tom and Isidra Woodward and family at Gloria Careon. Talakad tayo.
King lagyo ng ipam, po ng anak, po ng Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod ng Dios, ating pamakyagom ng banal na Espiritu, manatili kay kayungan. At kay kaantimon, Mayapayabak po kay kayungan, may payabak mo ng at po. welcome kay kakatamong kapag masusyan kaniting misang Domingo. Pupugayan tala naman at we welcome deng maka-live stream, deng makapunta keni. Welcome po kareng tao kabetikan manok nangan na kareng aliwang lugal. Deng mag-attend or makalawe keng live stream manibatan aliwang bansa kalupanan ng Japan, ang papatang Italy. Welcome po. Nung bisa kayong mag-comment kayong live stream, sabihan nyo nung taga-no ka rin kayo. Ne po? Abe-abe tamong manalangin kaniting misa. Sisyantala rin kaya katamong kasalanan, matang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Aminan ku, King Diyos, sa mapamakalulo, at kaya kayo kapatad, ing mikasalo kong bina, King pamisi, pamagamano, ang pong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap asukat ko ng depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinitay panagapuko kamwa na Mariang Kapilan man Birhen, karin sa blangangil ang pong banal, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo po, King Diyos, sa ginutang. Ing Dios sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sa naking biye alanganga. Amen. At imo'y karampatan
Manalangin tamo. O malugoday pa, kukutang na kay kami ngeni ng anak mong Yesus, nung ninuyo at nung nano ing kabaldugan na king biyemi. Saupan mo keng makakilala kayo, kapamilataning pamakirake mi king mismong biyenang mitmong lugod, ang king kapupusan at king alangkaymutan apamanyuyo, pati na king kayang krus. Kapamilatanan iti, maging kakaluguran na kesana ikeng tinakman kaya anting biyena ning biyemi at kambena, maging talasuyo kami king metong at keka o Diyos ming mabiye, itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibot, king libro ng propeta Isayas. Dininana akong pamanalastas ng Ginoo, at ako linaban o ginulot kayo. Inarap king gulot ko, karetang mamatbat ka na ako. Ekulay ng banganan, inyang inumis da ko. Inyang sepulyot da ing balbas ko, at tigluran ing lupa ko. Dapat ing insultura, ako anano balang, uling ing Ginong Diyos, yang kakubabiye kasaupan. Sinik nangang kuing lub ko, ban api batakula, balo ko, king mila ko ing kakong dangalan. Uling ing Diyos malapit siya, at patunayan na kingala kong pamikasala. Ating masikanalog abisang mandalong kanako, bustan niyong munta kami king usgado, pabustan niyong karin misampang demanda. In Ginong Diyos, ing mismong maglualo kanako, ninongeni ing makapatune, king mikasala ko. Ing amano ng Ginoo, Salamat, King Diyos. king arap ng Ginoo, karing ko mabiye-biye. Kingarap ning Ginoo, karin ko mabiye-biye. Kaluguran king Ginoo, uling pakiramdaman ako ng manalangin ko. Pakiramdaman ako ng mamawas ko kayo. Inyayin ka na akong ausan hanggang ating kong pangisnawa. Kingarap ning Ginoo, karin ko mabiye-biye. Inyang miras ko, king bingit na ning kamatayan, at tatal na ning siyol na karinan, mikat man kong takot ampong kaligaligan. Kanita minaus ko, king lagyo ning Ginoo, nga ko, o Ginoo, pagparalampu ko, iligtas mo ko. Kingarap ning Ginoo, karin ko mabibiye-biye. Mapaglunos yung Ginoo at makatuliran, ing kakatamong Diyos, Diyos yang malunusan. Ingatan o ning Ginoo, deta nga lang akarapat, inyang at ko kim panganib, ing kanako sinagip. Kingarap ning Ginoo, karin ko mabiye-biye. Linigtas na ako, king kamatayan, ing luwa ko mamagos, pinulis nangan. At ena ko pepabren, meray king kabiguan, kingarap ning Ginoo, karin ko mabiye-biye. Kingarap ning Ginoo, karin ko mabiye-biye.
Pamamasang iba't king sulat ng Santiago. Kapatid, nanong kwenta na nung sabyanan ning metong nga tao, atin kong kasalpantayanan, dapat dapat na, naman patutuan iti. Akabus ne kaya ning king antikaniting kasalpantayanan, alimbawa, ating kapatid ang mangailangan imalan at alang apangan. Nanong kwenta na nung sabyan mo kayo, so panakasana ng Diyos, kapay dimla at mangan kasanang masalese, nung emo naman dirinan imalan ay sulod na, at kanan aapanulo ng danok. Makanyanya naman yung kasalpantayanan, nung bukod yamong pamaniwala, dapat alane mang dapat amayayakit kambena, kasalpantayanan yang mete. Dapat atin namang sasabing, ika atin kang kasalpantayanan, ako naman atin kong dapat. Ingipakibat ko naman kaya antikaniti. Ipakit mo kanako ing kasalpantayanan mong ala na numang dapat. At ipakit ko naman keka king kapamilatan daring dapat ing kanakong kasalpantayanan. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ingin manatili kay kayo, At kaya kang timurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ko Ginoo. Lina ka Jesus kambera ding alagad na papunta king balen ning Cesarea de Felipe, kabang lalakad la king dalan nga nang kinutang karing alagad na. Keng palagera deng tao nino kanu ako. Ngarang may kibat sasabihan da ring aliwa king ikay Juan na maaminyag, sasabihan da naman ding aliwa king ikay Elias, at sasabihan da naman dingaliwa ko king metong ko kanu karing propeta. Dapat ikayo, keng palagayo, ninawa ko, nga nang kinutang karela, ikaying Kristo, nga nang Pedro. Kay ba't nanito, pinabili na karela king erapanya biyan iti kadinuman. Tigmulala lang tirong Jesus ding kaya nga lagat nga na sukat yang dumalan da kalakasakitan ing anak na ning tao isakwilde ring makatwa na ning balen ding pamuntok da ring sacerdote at ding eskriba papatere dapot king katlungaldo subliyang mi malino nang sinabi karela iti
Kanika kewani ng Pedro Jesus karing alagad at tinutulyo king sinabi na dapat inarapan na lang Jesus ng alagad na at sebyanan ni Pedro nga no dumayo ka kanako Satanas ingisipan mo eking Dios no eking tao. Pepalapitan na lang Jesus kaya ring dakalataw ang ponding alagad na. Nung bisayang tuki ka na ko ing ninuman nga nakarelo. Payalian na ing kayang sarili, pusana ne ing kayang krus, at tuki ka na ko. Uling ing ninuman magnasang sagip king biyeno, abating na iti, at nilumang kabatingan king biyena, king uli ko, at king uli na ning mayap abalita, akit ne iti. Iting mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurihan keko, Kristo. Panupaya ayo po ako niya translate. Kaya kapampangan din ng slides ko. 7 oras mag-meeting na po. Sinagad ko yata. At luyang dake ing binasa tamong ebanghelyo ngeni. Ing mumuna kutangyo kareng disipulos nino ako palagay da rin tao at palagayo. At kadua, ing turunan ng ginutamong Kristo o panipahayag ning kayang sukat dalanan, ning kayang kasakitan, pangapako king krus, kamatayan at pangasubling medye, at ing kakatlo, yapin ing makananuya talagang tukyan ing ginutamong Kristo. Nano'y buri ng sabyan, ako, ika, disipulo na ka ning Ginoo o tutukyan me ing Ginoo. Nino maning bisang tuki kanako payalyane ing sarili na at pusana ne ing krus. Muna, nino kano agpangkarintao ako. Kutang iya, balama mo, ang ginutamo Kristo, alay patugot tuturo, manulo, lilibot. Gets da ko rin tao. Gets da na iba't puking Diyos, anak na ako ng Diyos. Gets da na ako yung Mesiyas, ako yung Kristo. Ako yung kabubugto nga, kets daing tuturo ko. So, naning pegibat da, deng agpang kareng disipulos, ikakanuy Elias, ikay Juan Bautista, o metong kakaring propeta. Bagyada mo gets. Uling kalupan ng San Juan Bautista, maanaran ni. Kalupan ng Elias, sa sagipano reng mikakawani at kalupa na ning propeta ipahayag ni yanunsyo ni ingamano na ning Dios pero ela eksakto reng pakibat da reng tao at kitna la ning ginutamong Kristo den kayo nga lagtay kayo gets you naman dino ako agpangkeng pa mag-introduce ko kay kayo king sarili ko agpangkareng turo ko aintindihan nyo akakit yo nung no ka rin papuntangan ine bayo tayo lawening pakibat da rin disipulos o yung pakibat ng Pedro mekad ikutang taya naman iningkutang kareng sarili tamo nino Jesus para kanako. Nano yung pakibat mo? Agpang Father Freeman, metong yung Dominican pari.
Ining ko tangay ni nga na ang mababasa may yakit karing ebanghelyo. Who do people say that I am? Nino kanuyako, ninuyako para ke kayo? May itong yung personal question. Makaparikil ka nga pong Elmer, keka. Personal yung question, kutang manyawad personal na pakibat amadibatan kang puso, kang buong pangatao. Kilala mo talaga ang Ginoo. Kilala mo talaga ang Ginoo. Basa ako na rin ebanghelyo, pero atin kong relasyon kaya. Balo ko rin amano na. Balo kayong biyana. Balo kayong tatalakarana. Kutang iya panghabang buhay yan. Pero pwede tayong pakibatan. Kasi pwede tamo mo naman dagul lumalam king belwan tamo at pamangilala king ginutamong Yesu Kristo hanggang asabi tamo. Iya, inganak na ng Diyos, iya, ing Kristo. At o ito yung pakibat ng Pedro, ika ing Kristo. Ing pakibat ng Pedro, ustuya, ampong maliya. Ing brinang sabihan ng Kristo, Christ, Christos king Griego, Mesias king Hebreo, puri ng sabihan, me pili, anointed one. O iting buri ng sabihan Kristo, ning Kristo. At in Kristo, anointed, yapin ing agpangkareng istorya daring Israelitas, Ariya ing anointed one. At atin lang pamanintindi keng Mesiyas nano ito metong yang ari kalupan ng aring David o kaya aring Solomon keng panahon da ri aring David at aring Solomon deng labingadwa ng tribo ng Israel metong ulo mikakasundulo misasan metong ulo at manawa ing bieda ausan deng golden age ing panahon ng pamanungkulan aring David. Pero manibat kang haring David hanggang datang ing Kristo Jesus deng Israelitas may sakop la kareng niyaya liwang dayuan powerful kalupadareng Assyrians, Babylonians, Persians, Greeks sekupan dala. Ang gahing panaunan ng ginutamo Yesu Kristo, may sakop la kareng Romano. Anyapin deng Israelitas, paninapan da, sana mikaari tamong anointed one, kalupan ng aring David. Kalupan ng aring Solomon. O iting paninapan da. Ban kanito, metong yung makatuliran na yari, itabi no reng Jablus, a foreigners asasakop kaya katamo. Deng Romans, deng Greeks, o deng Romans, kaya ang panahon ng ginutamo Yesu Kristo. Itabi na lo, deng pagano, king Israel, o iting papil na ning metong nga Mesiyas. Iyo, ing manungkulan, panenayan do, deng Israelitas, kalupan ng aring David. Nibalik itang nawa, mibalik itang pamisasan metong o ini ing pamanintindi ng Pedro anyang sinabi ng ika ing Kristo ing Kristong mitabi kareng Romano ing Kristong ilakola reng pagano ing Kristo maupaya anyapin ustuye ing Pedro Kristo pero maliya king pamanintindi king nanong buri na talagang sabyan ginutang Yesu Kristo king kayang panga Kristo at muntata mo king kadwang dake na ning ebanghelyo Jesus
malino ng tuturo. Yako'y Kristo, pero aliway tang Kristong ari apaninayan yung kalupa ng David amaupaya, amanabi, amagrebelde, aliwa ako ito. Subalit, dapat ing tuturo, no? Yapin itang ing anak na ning tao, sukat yang dumalan kasakitan, isakwil de ring makatwa ding eskriba, Mateo at subliyang miye. May katatlo ne binggitan San Marco keng ebanghelyo na ini, ing pamipahayag ning kasakitan o ning misteryo Pascual na ning ginutamong Yesu Kristo. Makatatlo na ulitan, chapter 8, chapter 9, chapter 10, ulit-ulitan oy niya ko anting Mesiyas, dumalang kasakitan, kargan king krus, pibatan ing sakit, mipahako king krus, mate, mikutkut, subling niya, oy niya ko. Natanggap Pedro yan. Anyapin kewani ni karen tao. Pwede yan. Pwede yan. Kasi ing panwala ng Pedro, nung Mesiyas ka, nung Kristo ka, dapat violenti ka, powerful ka. Anyapin ang ginutamang Yesu Kristo, nangala kayo, mabating na ka, Pedro. Ingisip mo, isip tao, isip ari, isip power, upaya, isip ligaya, isip ating sundalos, pamisip ito ning tao. Ing pamisip ning Diyos, anyapin sinabi ng Satanas, dumayo ka na ako, imbuli na mong sabyan ng Satanas, kasalang. Pedro, inaus, ginutang Yesu Kristo, inaus ni Pedro, kasalang. Kasalang ka keng kaburyanan ng Diyos. Dumalan kong kasakitan, mate, mikutkut, subling miye. Para king kaligtasan ning meto ketawan. O yaning pamisip, apong Ginoo. Anyapin tatahabi ni makokakin. Kamimisip, kalupa na ning apong Ginoo. Bala mo sasabihan ng ginutang Yesu Kristo, mako nakakyan ang gangeni mo pagets. Mo ko gets. Mo ko intindihan. Kalwat ko ng tuturo. Mo ko intindihan. Anyapin, yung kadwa ng dake, Pedro, kewani ni yung ginutamong Yesu Kristo. Makokaken. Bala mo kukumparan ni ginutamang Yesu Kristo, inipo. Bayo yung binasa tamang ebanghelyo o ining metong pamanulo na ni ginutamang Yesu Kristo kay metong abulag king Bethsaida. Linurayo, tikil nema to, nga na ning ginutamang Yesu, akakit mo na, nang pekibat na nining bulag, akakit ko rin tao bala mo, tanaman lang maglakad nga. At kadwa ng ukdong makanyan la. Makanyan la sitwasyon, kabiliyan, pamanintindi, reng disipulo sa nang ginutamang Yesu Kristo, bala mo kaya ning first stage na ning pamanulo kaya ning bulag. Uwa akakit ko pero malabog. Dapaayin dyan totally. Anyapin ng ginutamang Yesu Kristo, pasibayo, tigkila ni ining bulag. Akakit mo na. Opo, akakit ko na. Pangatlong dake, makanyan niyo ing pamanuki king apong Ginoo, king ginutamong Yesu Kristo. Makanyan niya ing pamanuki. Ditak-ditak. Nung bisa kang maging disipulo na, ikaman, kusanan may krus. Kalingwan may sariling, iyuna mo ring aliwa.
Bala mo sa sabihanan ng ginutama Yesu Kristo. Bisa kung tugi ka na ako, di makasadya kayong malyari, ing milyari ka na ako. O ing malyari ka na ako. At iti, metong iyang paralan, o metong iyang dalan, ning ditak-ditak akamalinawan miyabye, kareng disipulos na ning ginutama Yesu Kristo, ditak-ditak ayintindihan de. Kapilande, lubos ayintindihan. Anyang akayin kwentro deng sinubliyang niyebiye. Makanya ning sasabihan na kanito. Ing dumalan niyang kasakitan, kaya biya ing keng biye ing krus, ing kamatayan, para mikabiye alanganga. O yan ing padron na, ning biyen na ning ginutamong Yesu Kristo, anting Kristo. O yan ing padron na, ning metong a Kristiyano, anting disipulo na, atutuki king ginutamong Yesu Kristo. Nung namilyari kayo, malyari king metong a Kristiyano. Mekad, pigunaman tamo kaniting misa. Nino Jesus para kay katawang, para kay kayo. Nino Jesus, makasadya kang o atanggap mong ing paniwalan mo, ing sasalpantayanan mong Jesus, talagang mateya. Maniwala kang sinubli ng medye. Nanuya ing krus mo, akakargan, at potang kakargan me, ikandile, o papayabe ka ing Ginong Yesu Kristo. Panalangin tamo kaniting misa, palagi, tanga di tamo, ing birhen, ilapit na katnamo, ing kayanganak. O ining kayanganak. Ilapit na katamo ka rin sugat no, itamo mo naman masugat tamo. Maplas. Pero ito, ing dala no, ing metong mga disipulo. Ipanalangin tamong ditak-ditak. Lumino yun. Nino, ining Jesus, at tutukyan ko. Personal yung question, personal yung kutang, personal yung pakibat. Neng mga diko, neng magobra ko, agagan nakake anting Kristo, anting Mesiyas, anting anak ng Diyos, anting ni katawan tao akayabe ko aldo ay anakulakwan. Iting panalangin tamo kaniting misa banting upayang mekad milapit tamong milapit king Ginong Yesu Kristo. Talaga tamo at ipasyag tayong kakatamong kasalpantayanan. Itamongan Sasalpantaya ko king Diyos, sigpang lubos mayupaya, linalang kimbanwang pong yato, at kang Yesu Kristo nga nakabugtong nga ginutan. Pengagliking upaya ning banal Espiritu, libayit kang na Mariam Birhen, dinasalalan ng payang Poncio Pilato, di pa ako king krus mete at mikutkot, tinipaya ka ring mete, king katlungal 12 nubyang mebye, pepaitas sa banwang makaluklukwanan ng Diyos, sigpang lubos mayupaya, iba't ka rin magbalik kaya namang keti, bang mukom ka rin mabiyempong may nga mate. Sasalpan tayo king banal Espiritu, king banal kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasublirang niering mete, at king biyalanangga. Amen. Aduan tamo king Ginoo ing ipagluwalo na katamo at sopan ding sablang mangailangan kayo. Nga tamong manalangin, umeka Ginoo at iligtas mo kami. Ulitan tayo. Umeka Ginoo at iligtas mo kami. Ginoong Jesus, umekat sa upan mo ring makakilala king karelang tagapagligtas at ngaming manalangin. Umeka Ginoo at iligtas mo kami. Umeka at sa upan mo ring kulang at tetagan bibiyebe agpang king karelang kasalpantayanan
at ngaming manalangin. Umeka Ginoo at iligtas mo kami. Umekat sa upan mo rin alang sapat ay malan na sulod, at kulang a pamangan, banapawing karelang danuk aldoldo, at ngaming manalangin. Umeka Ginoo at iligtas mo kami. Umekat sa upan mo rin manatiling alang pansin, king kasakitan ang makapadurot karela, at ngaming manalangin. Umeka Ginoo at iligtas mo kami. Umekat sa upan mo rin mamusan, karing karelang krus, ay man makibalo king ikay tutukyanda, at ngaming manalangin. Umeka Ginoo at iligtas mo kami. Umekat sa upan mo rin mibili king panganid, karing biera, alang-alang keka, at king ebanghelyo, at ngaming manalangin. Umeka Ginoo at iligtas mo kami. Para karing sablang mayango na be, may painawanongan sana king kapayapan, panalangin tala king Ginoo. Umeka Ginoo at iligtas mo kami. Ginoong Yesus, pakiramdaman mo ring panalangin mi, uling maniwala kay ko. Apatutuanan mi sana ing kekeng kasalpantayanan, kapamilataning pamibiya-biya mi, agpangking biya mo, nginit manggaman king alanganga. Amen.
Manalangin kayo kapatid, baning kay kayot ka na akong daon, matanggap yara paning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan niya sa aning ginuiting daon, karinggamat mo. Kingi ka po rin po ikaligayan ng lagyo na. Kingi ka sa plala, tamot ng mabilog ng banala kapulungan. Pakiramdaman mo ing panalangin ng kekang balayan at tanggapan mo ring kekaming ain, manano na sanang ing pamanyambaning balang metong ngeniketi, magdalang kaligtasan karing sabla. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili ke kayo, At kaya ka antemuro. yat nayo ring pusuyo, Makatinanalaking gin. pasalamatan tayong ginua Diyos tamo. Ti karapat dapat ang pong matulog. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at luman karin oy pa, Diyos kingalangang at lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Kapamilataning kayang pangabait, mi bait keng pasibayo, king kayang pamaylasa, mi kabus ke king kasalanan. Kapamilataning pamanyubli ng mebye, mi bangon kami king biye alanganga, king pamagbalik na king kekang ligaya, lungob kami king kayarian mo banwa. Uli nito, makiagom kami karing anghel at santo, kabang daralitda, ing alangtok ng dang pamamya kapurian keka at ngaming kakanto. Tunay kapin banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin, king espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuha ning tinape at pepasalamat siya keko, piraso ne, at binyene karing kayang disipulos at ngano, tanggapan niya iti ikongan at kananye, itiing kanakong katawan, ami daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwaning kalis pasibayang pepasalamat keko at binyining kalis kaning kayong disipulos at ngano, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti, iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Inyangin igaganakan mi oy paing kamatayan at pamanyubli ng mebiyen ng anak mo, darawon mi keka iting tinapi ning biye at ting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, bansumuyo keko. Mapagkumbabaming paga mo amo, king ikamingan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan mi o ipaing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lugod kambe ng Francisco ake kaming Papa, ati Florentino ake kaming Obispo at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye at ding sablang meyangu na biye, tanggapan mo sa naking maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganggo, ban kayabe ng Maria ing Birhenin duning Dios, kayabe ng San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo sa tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngeni manalangin tamo mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kay kang pakalulu parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. O Ginoming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalik dan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mi ang bilugan nagpangking kaburian mo.
ikang mabibiyat magari, manggaman kingalangang Amen. ing kapayapaan ing Ginoo mantabe sa kapilan man kay kayo. At kay kaante mo. Pagitambong ining may kakami atong tamo king kapayapan. Niyo'y kordero ng Diyos, niyang milalakok ing kasalanan ng iyatu, mapalad na rin mayayaos para makisulo king apuna na ng Ginoo. O ginuyak matampang tanggap kay ka, dapat ikismi nga manon, kumayap na ako. Jesus ko, salpantayanan ko, king atsyuka, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may giting sa blambage, at pag nasan ko yung tanggapan da ka, dapat paulian yung main pinandit, kaya ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko, kakaulan da ka bala mo, wari at syuka ka rin, at pagsametong keng lubusan ng sarili ko keka. Yung pain tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen.
Cloud Tamo po. Panalangin laban king COVID-19. O mapamakaliluan pong mapagmalasagi taigpani, lalapit kami kaya kakaniting masipita pa mangailangan mi. Adon mi kaya kayong kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami. At may kamate na karing dakala tao. Adwan mingini kaya kayong baligdan mo kaming mitmong lugod. At yatsyat may kaya kaming makaulo mong gamat. Yung takot miking sakit at kamatayan. Alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi. At palusukan ming masabal miking metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayan mula rin taong mitutukan. Manintun panulo para kaliting makayawang sakit. At mampatking pangakalat na. Ipanalangin mi rin piyakapun ming pambansa at lokal. Bang mamili at sa alilamong karetang bakunang tutong makaligtas. Kaniting sakit, at inggawan da iti makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan ming sablang pa magkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Panalangin mi ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalan mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding salira, king pamaglingap ka ring masakit. E mula pa buren miyayawa kaniting sakit, panalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alanggang kapainawan, detang miyango na bi, pagkalam mo kaya kami ang grasya mo karetang masakit a panahon, bang magobra kaming miyabe-yabe para kinikakayap ding sabla, at bang makasaob kami karetang mangailangan at pakakalulo. Mananong na sanang paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabiyos kami nga lang kasosagkulan kaniting krisis. Layon tayrian mo kami, king pamagbayong lubat kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong. O kabanal-banalan duning Diyos, mo sana pisawin nga krismikeka, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kami ikabos, king sablang panganib, o maligayat kanwana na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes, king Kabetikan. Manalangin kamo. Ginoo manano na sanang iting Eukaristiyang pigkalugmo kay kami ay impluensyano ring dapat mi at pamisip ang tambayanan na kaya sana at tayran tuntun king dalan ning kay kang Espiritu. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Luklukay po sa guli para ring announcements. Umuna po, dakalas salamat kareng makatuki Brother Pit Lusong, king Water District workers, inayos deng tubo ken king rectory ang Popaking Shrine. Masalesen ay po yung danong ngeni. Makanyan mo naman kang Brother Joy Rivera, king pang-repair na, segutan na ing labor, pang-repair na ning gate kitang gulot. Then pong magdalang pamangan, birthday man o atin man okasyon, then magdalang ebon, mineral water. Dakal pong salamat ating mag-donate apat agalon laro ausan talang Asol Angel po kelabisan pasabi lagyu karem pamiat namong laro ame bendita makanyan mo naman kareng bulaklak pigkalob ng Edward anyang nobena piyesta ng Virgen de los Remedios ang popang San Nicolas de Tolentino. Salamat mo naman keng Mrs. Timog keng pamanayos at
pamaglingap karing mantel tamo kini king altar. Makanya nung naman yung pangarapir na ring generator tamo, tintanang gamitan ngini, a generator, abandina ng shrine, pagawa des Elson po paiden. Anya pong piyesta ng San Nicolas, dakala salamat kareng Palyasigi family, aminye San Nicolas bread, deng minye pandesal, ang po pang sopas, deng himig San Nicolas, deng rectoral council minye lang pistu, ang po paya chimpresi, suman ang pong kape, paparetang pidukanan o basong styrofoam. Makanyan mo naman deng meni muna king pamag nobena, King Virgen de los Remedios at San Nicolas de Tolentino. Palakpakan tala po rin yung magana kang rin. Tutuki po, kaya banggit last Sunday, ing metong pang pondong at suke katamo ang makapaskil keta, yapining scholarship funds as of August 31, 2021, 376,893 pesos and 60 centavos. Deni po para kayong pamag-aral daring anak. Ne po, ela po pwedeng gamitan deni kayong anumang pake. Eko pwedeng gamitan deni pa-repair o kaya nanuman. Pero kailangan lang i-review din kaya katamong guidelines makanita ma-update la. Kabud may update la rin guidelines kanita tala gamitan para kayong pamag-aral daring anak dening pondong areni. Mekad po kailangan ing scholarship at tuition fee. Pwede mo naman dinantalang laptop ding anak. Yang kailangan dangini. Diyos ko mag-online ka cellphone niya. Mga kagid ng kaklase mo. Ika mo po pa yung mestra mo. Eko man makapagkay, makapagkindatan. Patse maka-online. So mas convenient ya po yung laptop. At saka aliwa pang paralan siguro, a scholarship, aliwang forma ng scholarship, pwede tamong iyang pang kareng mag-aral. Keti kabetikan, mekad lol mo naman kabetikan. Tutuki, sasalita mo pa pong telepono, pero tintanang SIM card, alata pang Mastercard, ban kanita, mika GCash account mo. Yung problema mo, kailangan niyang milagyu kanako, pero iketalnan yung account. Nepo? So, kabud miya salitang cellphone, ang papang may opening account, i-anunsyo ko na rin guidelines nepo, nung nanong parasan na ning GCash account mo, at detang bala mo control system, bang kanita aliya ma-misuse, aliya masalawla, o maging parala na ning korupsyon. Nepo, metong parasan na is mika paralan deng makapag-attend keni makasaw keng pamangailangan no ning kaya katamong shrine o kaya makapag-contribute dita kasi kay GCash pesos tanggapan nepo at atin niya naman paralan ma-record ya. Tutuki po update keng kaya katamong project media enhancement. Sabi na nining kaya katamong mag-provide or kumpanya at yun na rin gamit burina install na nalabukas. Sabi ko Wednesday na mo laki pang pera pero at yun na la nyadeng media group magsadya kayo patandatang la i-train na kayo. Okay, keng Wednesday. Sabihan ko naman ng oras, i-text kaya pa mo. So, yung installation date na po kanyang Wednesday, September 15, o ini kailangan tamong amount, 217,434 pesos and 20 centavos. Kailangan tamong mamayad keng Wednesday, 117,434 yung balansi. Huling may mahitan ng mendamtan ng pamayad down payment na 100,000 king opisina na ning Archdiocese of San Fernando Educational System. Pwede naman bayaran ito 1 week after
September 15. Ne po? At deng linob ng pera, iba't oriented donors tamo, binyedo kanakon-napon, peparesibo ko lo, at may turnover no kaya katamong Finance Council, iyaching Mercy Dayaw, yang megpaligo, ne po? Ining kaya katamong Asol Angel number 1, kaya po bisang pabanggit lagyo anya respetuan tayo ito, pero eke buring ausan anonymous udling atin yang lupo ang po pang masanting yang malaguyang masanting yang lalaki o malaguyang babae ne secret deng binye na po 30,000 atin papukano nga no, so pananayan tala, so deng total 117,434 minus 35,000, 182,434 ing kailangan tamo by Wednesday. Ne po, nung ali puntalan nyo kayong sukulan. Ne. Kailangan lang pong mabayad deta. So, pasibayo, mag-appeal ko for more generous donations, maski magkano po ingagyo. Itang manyaman kaya kayong lub ang po pambulso. Ne. Deta mo po at ngayon isiklod kayo para kayong panalangin king Birhen ng Lourdes. Prayer to Our Lady of Lourdes, ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted. You know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you are pleased to make it a privileged sanctuary whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Talakad kayo po. Ingino manatili ake kayo. Kaya kung timur. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutuing ipa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayarine, umeko king kapayapan. Salamat, King Diyos.